2, 3. Saya. Udah. Bola guys. Dia kok kayak itunya macu. Aku sekarang mau coba guys. Teman-teman, apa mobil andalan gue yang ini guys. Mas. Teman-teman, ini dia aslinya. Ini keren nih, mbak. Nih. Ya, ini. Guys, kita sekarang coba. Aku sekarang mau pakai yang ini dia. Pakai ini. Ya. Udah, ya, tapi aku nggak cool. Tunggu dulu. Coba guys, karena mau pakai yang ini. Guys, sekarang aku mau pakai yang ini. Sekarang aku mau pakai yang ini. Tadi sekarang aku mau pakai yang ini guys. Aku masih punya banyak baju guys. Tas. Ini gini. Kapan nanti dia ayo kita bikin kereta api pakai mobil cuy. Ayo. Yang paling depan ini ya. Ya. Di sini. Ini kedua. Ayo, ini banyak guys. Lihat nih guys. Lihat. Saya gimana ini? Jom. Coba dong. Ayo Tata. Tamnya teman-teman. Oh, ada. Kecil segini. Itu bukan kecil. Ini bukan kecil guys, kecil banget. Kak. Sekarang kita ambil. Udah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kebalik. Nah, udah mungkin sampai 15 saja. 17. Habis 16. Ayo kita 19. Puasa. Gimana ini? Kopinya kebakaran, guys. Guys, kalau kalian mau beli ini, kalian bisa beli di Mas Dede. Bisa beli di Mas Dede, guys. Karena ini. Kamu bisa beli di toko mainan di Alfamart di Mas Dede.